Bertempat di halaman gedung Asrama Haji Palembang, para penggemar burung berkicau dari seluruh Nusantara mengikuti kontes burung berkicau nasional. Berbagai jenis burung berkicau diantaranya murai batu, kacer, kenari, lovebird, dan jenis lainnya dibawa pemiliknya untuk meraih predikat burung berkicau terbaik nasional. Dengan tema Save the Bird, ajang ini tidak hanya mencari pemenang, namun bertujuan untuk menghimpun para pencinta burung di Indonesia agar tetap melestarikan dan menjaga burung-burung langka ini dari kepunahan. Ini kan kita di kelas nasional. Di kelas nasional ini ya kalau Sumatera dari Palembang sendiri, Jambi, Bengkulu sampai Batu Raja, Kabupaten rata-rata semua datang. Sedikitnya 1.400 peserta dari Bengkulu, Jambi, Sumatera Utara, Sumatera Barat, dan beberapa provinsi dari Pulau Jawa mengikuti ajang bergengsi ini. Dari Palembang, Ahmad Saiful melaporkan.